كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Тафсир дӀадоьшур ду вай кхидӀа, иншааллахӀ. أستعيذ بالله. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا. Цигахь дарий вай? فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. Нагахь санна цхьамма цхьа къа дахь, أو إثما, цхьа кхин разница яц, цхьамма ошибка дахь, я гӀалат дахь, ثم يرم به بريئا. Цул тӀаьхьа и бехк боцчунна ша динарг цунна тӀе цо кхоссахь, فقد احتمل, цо шен тӀе эцна, بهتانا, буьхтан, وإثما مبينا, билггал къа шен тӀе эцна цо. أي ومن يرتكب ذنبا صغيرا, мел валахь жима къа латийнарг, أو جرما كبيرا, я йоккха преступление йинарг, ثم ينسب ذلك إلى شخص بريء, юха бехк боцуш волу стагана цо и тӀедаздахь, ويتهمه به, и цо иштта и цу хӀуманна цӀа бинийта вахь, كما فعل طعمة, хӀокху ТуӀмас ма дарра, برمي اليهودي بالسرقة, иза жуьгтичунна и хӀума лачкъийна аьлла цо цунна тӀекхоссар тера, وهو منها بريء, и цунах цӀена йолуш. فقد تحمل جرما وذنبا فاحشا, цо боьха къа шена тӀелаьцна, ثم بين تعالى فضله على رسوله. Цул тӀаьхьа АллахӀа шен элчанна ша дина долу дика билгалдаьккхина, بإطلاعه على الحق, бакъдерг цунна довзийтарца, وتحذيره من الوقوع في شراك شهداء الزور. ТӀаккха и ларварца чувожарх, тӀаккха и пуьчаш буьтуш болчу нехан соучастие юха. من المنافقين, мунафикъ нахах, فقال تبارك وتعالى, АллахӀа боху: ولولا فضل الله عليك ورحمته. АллахӀан дика, цуьнан къинхетам хьуна тӀехь бацахьара, لهمت طائفة منهم أن يضلوك, дагадеанера церан цхьана тобанна хьо тило дагадеанера царна боху. Или нагахь санна АллахӀан дика, къинхетам бацахьара, церан цхьана тобанна хьо тило дагадогӀур дара, иштта ала мегар ду хӀокху хьан вай первый аьлларг гӀоле хета суна. أي لولا فضل الله عليك بالنبوة, нагахь санна АллахӀа хьуна дина дика дацахьара пайхамар хьуна даларца, ورحمته لك بالعصمة, цо хьуна бина къинхетам бацахьара хьо ларварца, тӀаккха хьо цара галвоккхур вара боху санна хӀума ду иза. لهمت جماعة منهم أن يضلوك, церан цхьа тоба дагадеанера хьо галваккха, عن الحق, нийсонна тӀера. حين سألوك أن تبرئ صاحبهم من السرقة, цара хьоьга дехча хенахь шайн накъост цӀанван иза лачкъийначу хӀуманах, وتلصقها باليهودي, тӀаккха ахьа иза жуьгтичунна тӀе а язъеш. وما يضلون إلا أنفسهم, шаьш бен цхьа а тилош вац цара, وما يضرونك من شيء, хьуна цара цхьа а деш зе дац. أي وهم في الحقيقة لا يضلونك, баккъалла уьш хьо Ӏехош бац, хьо галвоккхуш бац, إنما يضلون أنفسهم, шайн догӀмаш ду цара галдохуш дерш. ووبال إضلالهم راجع عليهم. ТӀаккха цара кхинаш тилбарна и бала шайна боьрзур болуш бу царна. وما يضرونك في أمر من الأمور, цхьана хӀуманга хьуна зе деш бац уьш, لأن الله عصمك من ذلك, АллахӀа хьо иза хӀуманах ларвина дера. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة, АллахӀа и жайна, суннат доссийна хьуна, وعلمك ما لم تكن تعلم, хьуна хӀинца ца хиънарг Ӏама а дина хьуна, وكان فضل الله عليك عظيما, АллахӀан милость, АллахӀа дина дика чӀогӀа доккха ду хьуна. أي أنزل الله عليك القرآن العظيم, Къуръан доссийна хьуна АллахӀа тӀе, وعلمك السنة المطهرة, цӀена суннат Ӏамийна хьуна, فكيف يضلونك, тӀаккха цара хьо гал муха воккхур, وهو تعالى قد أنزل عليك الوحيين, АллахӀа хьуна тӀе шиъ вахью доссийна хилча. ТӀаккха وحي الكتاب ووحي السنة, то есть Къуръан вахью ду, цхьаъ важа суннат ду. То есть элчан суннат, Ӏалайхиссалам, АллахӀа шега дийца аьлларг бен хӀума дийцина ма дац цо. Разница хӀун ю, Къуръан Делан къамел ду, тӀаккха суннат элчан къамел ду, но маьӀна ша АллахӀегара ду. وعلمك ربك ما لم تكن تعلمه من الأحكام الشرعية. АллахӀа Ӏамадина хьуна хууш доцуш долу хӀума, тӀаккха шарӀехь долуш долу ахькамашах, والأمور الغيبية, тӀаккха гуш доцуш долу хӀуманашах. وكان فضله تعالى عليك عظيما بالوحي والرسالة. АллахӀа дина долу дика доккха ду хьуна и вахью даларца, откровение ю иза, тӀаккха пайхамаралла даларца. لا خير في كثير من نجواهم. ТӀаккха цхьа а дика дац дукха долу церан, дуккха церан беседашкахь. إلا من أمر بصدقة, хӀара воцург, хӀокхо динарг дика ду, хӀокхара деш дерг дика хӀума ду бохург ду-кх иза. إلا من أمر بصدقة, тӀаккха хӀара доцург, то есть цхьа сагӀа далар дуьйцуш цхьаъ вацахь, омар деш цхьаъ вацахь, أو معروف, я цхьа дика де бохуш цхьаъ вацахь, أو إصلاح بين الناس, я нахана юкъахь барт бе бохуш цхьаъ вацахь. أي لا خير في كثير مما يجري بين الناس, нахана юкъахь лелаш долу хӀуманах цхьа а дика хӀума, дукха долу царна юкъахь хӀуманах цхьа а дика дац, лелаш долу царна юкъахь хӀуманахь, цара деш долу гӀамелшкахь дика дац, من الكلام في الخفاء. То есть скрыто еш йолу беседаш ю-кх уьш. Цу чохь, وما يسرونه فيما بينهم من الحديث, тӀаккха шайна юкъахь цара деш долу гӀамелшах, إلا التحدث بما فيه منفعة ومصلحة للبشر. ХӀара доцург, то есть хӀара къамел доцург шена чохь пайда берг, нахана пайде долу хӀума дерг бен. كالتواصي ببذل الصدقات. Например, вовшийн весет дар, тӀаккха сагӀана хӀума ло аьлла. وفعل الخيرات والطاعات, диканиг де аьлла. والإصلاح بين المتخاصمين, шина къийсалуш волчунна юкъахь барт бар. وما فعله قوم طعمة, ай ТуӀма къомо динарг, كان شرا, вон хӀума дара, جرهم إلى نيل سخط الله, и цунна уьш АллахӀ шайна оьгӀазвахарна тӀе бигира уьш боху. И даккха бигира цо уьш. И цунна: ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Милла валахь и динарг, то есть дика хӀума ду-кх и цо дийцина долу, АллахӀ резавар лоьхуш, цунна аса сийлахь мел лур бу. أي ومن يفعل ما أمر الله به, АллахӀа де аьлларг динарг, من البر والخير والمعروف, дерг цхьа маьӀна ду диканах, والإصلاح بين الناس, нахана юкъахь барт барх, فسوف نعطيه ثوابا جزيلا على فعله الصالح وهو الجنة دار السلام. Ас цунна лур ду, мел лур бу ас цунна дуккха, цо дина долу дика хӀума бахьана долуш, иза ялсамане ю, маьршонан цӀа ду-кх иза. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى. Милла валахь элчанна дуьхьал ваьлларг, шена нийсо гучуяьллачул тӀаьхьа, билгалъяьллачул тӀаьхьа, ويتبع غير سبيل المؤمنين, бусалба некъ Ӏадбитина кхин некъ хьалаьцнарг милла валахь, نوله ما تولى, ша дӀахьаьжча дӀавохуьйтур ву ас и боху АллахӀа, и некъ дӀакхоьхьуьйтур ву ас цуьнга. ونصله جهنم, юха жоьжахати чохь вагор ву ас иза, وساءت مصيرا, чӀогӀа вон меттиг хилла иза, чӀогӀа вон меттиг ю иза. أي ومن يخالف أمر الرسول, кху элчан омрана дуьхьал ваьлларг милла валахь, فيما جاء به عن الله, цо АллахӀигара деана долу хӀума касательно этого, من بعد ما ظهر له الحق, бакъдерг цунна гучудаьллачул тӀаьхьа, بالمعجزات الواضحات, то есть муӀжизаташ царна билгалдолу, ويسلك طريق غير طريق المؤمنين, тӀаккха бусалба нехан некъ Ӏадбитина кхин некъ цо хьалацахь, ومنهاجا غير منهاج المرسلين, тӀаккха пайхамаршна некъ боцуш кхин некъ цара хьахаржахь программа ю иза, نتركه مع اختياره الفاسد, ас Ӏадвуьтур ву иза шен галбаьлла харжамца, ونحرقه بنار جهنم, жоьжахатин цӀа чохь вагавийр ву ас и, وبئست جهنم مرجعا ومسكنا للفجرة المعاندين. ЧӀогӀа вон меттиг ю и жоьжахати, воьрза меттигца, Ӏийр болу меттигца, цигахь Ӏийр берш, къинош летош болу упрямый нах бу. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. АллахӀа шен ширк дар гечдеш дац, дисина долу хӀума массо а гечдеш ду. ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. АллахӀан ширк деш верг милла валахь, иза гена тилар чу ваьжна и боху. هذا إعلان من الله عز وجل. ХӀара АллахӀа бина хаам бу, بأن ذنب الشرك لا يغفره الله لأحد, что ширк къа АллахӀа цхьана а ден гечдеш доций. ويغفر ما دونه من الذنوب لمن يريد, тӀаккха дисина долу къинош шен некъачунна АллахӀа гечдеш ду. ومن أشرك بالله, АллахӀца ширк динарг мила валахь, فقد ابتعد عن طريق النجاة والسعادة بعدا كبيرا. АллахӀан ширк динарг мила валахь, иза генаваьлла ирсана, хьалхаваларна некъана гуттар а генаваьлла иза. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. Цара доьхуш ма дац, помимо Аллаха, зударшка бен. Цара доьхуш ма дац шайтӀанега бен, цуьнга бен кхойкхуш ма бац уьш боху. مريد, упрямый, дуьхьал ваьлла, бунтовщик. إن نافية, إن боху, то إن يدعون боху, то есть لا يدعون боху санна ду, или ما يدعون, بمعنى ما боху. إن نافية, то есть отрицательный нафия ду, то есть إن ду, بمعنى ما, и маьӀна ду боху цуьнан. أي ما يعبد هؤلاء المشركون من دون الله عز وجل. ХӀокху мушрикна Ӏибадат деш ма дац, помимо Аллаха, إلا أوثانا. إلا أوثانا, субханаллах, тӀулгашна бен, سموها بأسماء الإناث, царна цӀераш техна цара зударийн цӀераш, كاللات والعزى ومناة. وما يعبدون في الحقيقة إلا شيطانا متمردا طاغيا. Баккъалла шайтӀан бен Ӏибадат деш ма бац уьш, тӀаккха несправедливый долу, متمرد, Аллахьна дуьхьал даьлла долу, بلغ في العتو والفجور أبلغ الحدود. И ду иза шен кураллехь а, шен боьхаллехь а лаккхара дозанашка кхаьчна. وهو إبليس اللعين, иза Делан неӀалт хилларг иблис ду, المطرود من رحمة الله, Аллахьан къинхетамах гена даьккхина долу, لأن عبادتهم لهذه الأوثان, хӀунда аьлча цара хӀокху тӀулгашна деш долу Ӏибадат, كان عن أمره وتزيينه, шайтӀано царна дина омрах бахьана долуш ду иза, цо царна хаздар бахьана долуш ду боху. لعنه الله, Аллахо неӀалт кхайкхийна цунна. وقال, шайтӀано аьлла: لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. Аса хьан лайшах цхьа определённый цхьа часть хьаоьцур ма ю аьлла цо, то есть жоьжахати чу вигар ву сайций. أي طرده الله وأبعده عن رحمته, Аллахо шен къинхетамах гена даьккхина ду иза. فأقسم الشيطان قائلا, тӀаккха и шайтӀано дуй биа къала олуш: وعزتك وجلالك, хьан сийлаллица дуй ма бу ас, لأجعلن من عبادك الذين أبعدتني من أجلهم عددا كبيرا مقدرا أغويهم وأضلهم عن عبادتك. Аса хьан лайшах цхьа йоккха определённый часть, число хьаоьцур ду ас, уьш бахьана долуш ахь со гена ваьккхина болу хьан лайш бу-кх уьш, хьайх со гена даьккхина болу лайш. Уьш галбохур бу аса хьуна Ӏибадат дарехь. وهذا النصيب من أتباع الشيطان هم بعث النار. ТӀаккха хӀара до, хӀара дакъа и шайтӀан тӀаьхьабоцучарех, то есть цо галбохур болчарех, уьш жоьжахати чу гӀур болу нах бу, بعث النار олу церах, الذين ورد بهم الحديث الصحيح. Уьш бу иша шайн хьокъехь сахьихь долуш хьадис деана. فقد قال عليه الصلاة والسلام, элчано боху: يقول الله عز وجل لآدم يوم القيامة, Аллахо Адаме эр ду къематдийнахь: يا آدم أخرج بعث النار من ذريتك, хьайн тӀаьхьенах и жоьжахатин чу боьдуш болу нах арабаха, эр ду цуьнга. قال يا رب, цо эр ду: وما بعث النار, тӀаккха церан уьш муьлхаш бу и нах, жоьжахати чу гӀур берш муьлш бу, أي ما عدده, то есть маца число, мел араваккха веза ша. فيقول, Аллахо эр ду: من كل 1999. Каждый из тысячи чуьра 999, эр ду, 999. أخرجه مسلم. ХӀокху хӀара хьадис, хӀокху именно хӀокху меттехь хӀунда далийна, الله أعلم. ХӀокху буьйцуш берш Яъжуж, Маъжуж бу бан, но кхин кега ца деш, Ӏадуьтур ду иза, цхьа дӀасахьийзийча царна. ХӀокху вайлан тӀе ван агӀо карамбийр бу вайн, но Ӏадуьтур ду вай. В общем, дерг шайтӀано цхьа определённый нах галбохур бу, Аллахо ларвинарг воцург. Аллахо ларвинарг воцург. ولأضلنهم. Ас галбане бохур ма бу уьш. ولأمنينهم. Церан ложный желанеш, мечташ хуьйцур ма ю ас церан боху. ولآمرنهم, царна омарш дийр ма ду ас, فليبتكن آذان الأنعام, цара тӀаккха хедор ма ду шайн скотти, верблюдаш лераш, бежнаш ду, церан лергаш хедор ма ду цара, аьлла цо. هذا من تتمة كلام إبليس اللعين, хӀара иблисан къамел чекхдаккхарх ду хӀара боху. То есть цуьнан продолжение ю-кх. أي سوف أضلهم وأصرفهم عن طاعتك, ас уьш галбур ма бу хьуна хьуна муьтӀахь хиларх. وأجعلهم يعصون أمرك, ас бийр бу хьуна уьш хьуна Ӏеса волуш. وأخدعهم بالأماني الكاذبة, ас Ӏехор бу уьш ложный желанешца. بطول العمر, то есть хан яхъялар иза дезар ду царна. وألا بعث ولا حساب ولا جزاء. И тӀаккха цхьа воскрешение, хьесап, и бекхам ба бац, и цунна и хӀумаш хаза дийр ду ас царна. ولآمرنهم, ас царна омар дийр ду, بتقطيع آذان الأنعام, иза анӀами лергаш хеде аьлла. وهي الإبل والبقر والغنم, уьш верблюдши, бежнаши, уьстагӀий ду боху. ومراده بها, хӀокхунах лаьаш дерг, хӀокхахь и лергаш хедарх цунах лаьаш дерг, кху البحيرة والسائبة والوصيلة. То есть хӀорш, цара шайн скоттах цхьайолу животныш, иштта царна цӀераш тохкуш, тӀехь цхьа меткаш еш, дӀахоьцуш хилла цара, цхьацца хӀуманна лелош гӀурт хилла цара, вай анӀам чохь, иншааллахӀ, дуьйцур ду иза. То есть хӀорш цхьа священный ю или вайн куьг хӀотта мегаш дац, цара ду важа ду бохуш цхьа Ӏадаташ хилла церан. И хӀума ду хӀокху дуьйцург боху. التي كان أهل الجاهلية, тӀаккха уьш ду уьш, вай дийцинарш, и бежнаш, и уьстагӀий, и скот, джахил наха, يحرمونها على أنفسهم, шайна хьарам йора цара уьш, وينذرونها للأوثان والأصنام, тӀаккха царна обет лора цара, тулгашна шаьш урс хьокхур ду аьлла, обет лора цара боху. И именно и животныш хьалдуьйций царна, меткаш я цхьа кӀоргебаш хилла цара. ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. Ас царна омар дийр ду, тӀаккха цара АллахӀан кхоллар, АллахӀо кхоьллина долу хӀума, иза раздоккхур ду цара. Внешний вид лелари, вуьшта лелари. أي وآمرهم كذلك, ас иштта омар дийр ду, بتغيير خلق الله, АллахӀо кхоьллина долу хӀума хийца аьлла. صورة ومعنى, суратца, то есть тӀехула видца, ومعنى или чухула. كخصاء العبد. خصاء العبد, оцунах кастрация ю, короче, например, и хӀума шуьйтар ю. والتخنث, таханнус, стаг зуда санна лелар ду, короче, и движение ю. وتشبه النساء بالرجال. والتخنث وتشبه النساء بالرجال. ТӀаккха зударий стегаршах тера хиларий, والرجال بالنساء, зударий стегаршах тера хиларий, والوشم, татуировкаш, والوشر, вашр боху, цергаш пилить еш, цхьа юкъахь шелаш яхар ду. وهو أن تحدد المرأة أسنانها وترققها للزينة والإغراء. Иза, и вашр боху ду аьлча, зудчо шайн цергаш точить яр ду, уьш юткъер ду, хазаллина, кхиболу нах мелла шеза бала хуьлуьйтуш шайна тӀе берзабархьама. وفي الحديث الشريف, даккха лераме хьадисехь деана: لعن الله النامصة والمتنمصة. АллахӀо неӀалт аьлла бровиш дӀадохуш йолчунна, والمتنمصة, ший уьш дӀадохуш йолчунна. Бровиш, выщипывание бровей ю-кх. والواصلة والمستوصلة. Меш тӀетухуш йолчунна, и шена тӀетоха бохучунна, меш егӀий моттийта лелош йолу движенеш. والواشمة والمستوشمة. Татуировкаш еш ерг, шена юьтуш ерг. المتفلجات للحسن المغيرات خلق الله. ТӀаккха хӀокхарна, хӀорш хӀоьца ма-аллара, цергаш пилить еш берш бу, хазаллина, Дела, АллахӀа кхоьллина долу хӀума хуьйцуш берш. رواه البخاري ومسلم. وفي حديث آخر, кхечу хьадисехь, لعن رسول الله عليه الصلاة والسلام المخنثين من الرجال. АллахӀа элчано неӀалт аьлла стегаршна, зударшах тарлуш болу стегаршна, المخنثين والمترجلات من النساء. ТӀаккха стегаршах тарлуш болу зударшна. قال تعالى ردا على مقالة إبليس, АллахӀа дуьхьал аьлла иблисана, Цо аьлла долу хӀуманна дуьхьал гӀаттаделла. ومن يتخذ الشيطان وليا, милла валахь шайтӀа шена накъост лаьцнарг, من دون الله, АллахӀ Ӏадвитина, فقد خسر خسرانا مبينا, иза эшамехь ву билггал. أي ومن يطع الشيطان ويجعله له وليا. Милла валахь шайтӀан муьтӀахь хилларг, цунах шена накъост винарг. ويعص أمر الرحمن. Иштта предложение мегаш дара кхахь, ويعص аьлча, ну, хӀокху ма йо, хӀокху ма язъян дӀавуьйшур ю вай. ТӀаккха элчан, АллахӀан Ӏеса хилларг. فقد خسر أعظم الخسارة, тӀаккха сийлахь йолу потеря ю цо тӀелаьцнарг. لمصيره إلى النار المؤبدة, и верзар бахьана долуш даим хир йолу жоьжахати чу, وأي خسران يزيد على هذا الخسران. ХӀокху тӀеэшамел боккха эшам мила хир бу боху. ثم قال تعالى, цунна тӀехь АллахӀа боху, مبينا طرائق مكائد الشيطان, цул тӀаьхьа билгалдоккхуш АллахӀа боху шайтӀана мекарманчийн способаш юьйцуш. يعدهم ويمنيهم боху. ШайтӀано цхьа обещанеш йо нахана, царна кхин цхьа хӀумаш хаза до цо боху. وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. Ну, цо царна обещать дешниг пуьчча бекъа йо ма дац боху. أي يعدهم الشيطان بالوعود الكاذبة. Пуьчча обещанеш ло шайтӀано адамашна. ويمنيهم بالأماني الخادعة. Уьш Ӏехош болу хӀумаш хаза до царна. وما يعدهم الشيطان إلا بالخداع والباطل. Царна шайтӀано хӀума обещать деш ма дац пуьччанца бен. حتى يرى الإنسان اللذة في اللواطة. Так что адамана хаза хетталц. Так что марзо адамана караяллалц في اللواطة. Ливата педофилия юкъе, короче. Дегаш леш болу гӀуллакх буй. وفي ممارسة الجنس بطريق الحرام. ممارسة الجنس, половой акт боху ду, بطريق الحرام, то есть хьарам агӀо, зина ду. ويرى في التكشف والتعري التقدمية والازدهار. Так что адаман го голый валарца продвижение вперёд цивилизация го цунна боху. То есть зударий боху буьйцу, то есть хьиджаб дӀадаьккхича. Наоборот, дика ма ду, свобода ма ю аьлла, и шайтӀано короче туьйш ма дай царна хӀумаш. أولئك مأواهم جهنم, церан боьрза меттиг жоьжахати ю, ولا يجدون عنها محيصا, цу чуьра бовда меттиг карор яц царна боху. Махьийс цхьа вода агӀо бу. أي هؤلاء الأشقياء الذين أغواهم الشيطان, хӀара декъаза нах шайтӀано шаьш Ӏехийна болу, مصيرهم ومآلهم, церан боьрза меттиг إلى نار الجحيم, жоьжахати ю, وليس لهم منها مفر ولا مهرب, цу чуьра царна бовда агӀо бац. والمحيص, المحيص боху المهرب, то есть вадар ду иза. من حاص يحيص, то есть и цунна хьаэцна ду, حاص يحيص, من حاص يحيص إذا هرب وشرد, то есть ведчу хенахь. То есть حاص يحيص إذا هرب وشرد, то есть ведча волуш ду и боху. وبعد ذكر مآل الأشقياء, тӀаккха и декъаза нехан, декъаза болу нехан меттиг, уьш боьрза меттиг йинчул тӀаьхьа جاء الحديث عن الأبرار السعداء, дика нах буьйцуш къамел деана, فقال سبحانه, ирсе нах буьйцуш къамел деана, فقال سبحانه, АллахӀа боху, عنهم, церах лаьцна. ТӀаьхьа карий вай йиш. والذين آمنوا وعملوا الصالحات, тӀаккха ийман чохь болуш дика Ӏамалш еш берш, سندخلهم جنات, ас ялсамани чу ботур бу уьш, تجري من تحتها الأنهار, шайн бухахула татолаш лелаш, خالدين فيها أبدا, даим хир бу уьш цу чохь, وعد الله حقا, АллахӀан обещание йолуш ду иза бакъдолуш. ومن أصدق من الله قيلا, АллахӀал бакълуьйш мила ву, قيل قولا боху санна ду шуна. أي وأما المؤمنون الصادقون, бакъ болу муъмин нах, الذين جمعوا بين الإيمان والعمل الصالح, ийман, дика Ӏамал шайгахь вовшахтоьхнарш, سندخلهم حدائق وبساتين ناضرة, аса уьш хаза бешмаш чу бохур бу, تجري من تحت منازلها وقصورها أنهار الجنة, шайн цӀенош бухахула, лахахула татолаш лелаш, مخلدين في دار النعيم, даим хир бу уьш иза ниӀматийн цӀа чохь, لا يخرجون منها أبدا, цкъа цу чуьра арабевр бац уьш. ومن أصدق من الله قولا, мила ву тӀаккха АллахӀал бакъ къамел деш верг, والاستفهام هنا معناه النفي. ХӀокхахь делла долу вопросан маьӀна отрицание боху. أي لا أحد أصدق حديثا وقولا من رب العزة والجلال. Цхьа а вац бакъ луьйш къамелаца АллахӀал. والمقصود من الآية, хӀокху аятах лаьаш дерг, معارضة مواعيد الشيطان الكاذبة, шайтӀано пуьчаш агӀо еш йолу обещанешна дуьхьал далийна ду хӀара, لأتباعه وأنصاره, шена тӀаьхьахӀиттинчарна шайтӀано луш йолу ложный обещанеш, بوعد الله الصادق, то есть дуьхьал тохар ду хӀара АллахӀан бакъ долуш йолу обещаница, لأوليائه وأحبابه, шен безаш болчу нахана. ولما زعم اليهود والنصارى أن الجنة خاصة بهم. ТӀаккха жуьгташа, аренлойша и ялсамани шайн бен яц аьллачу хенахь, وهو نوع من خداع الشيطان, иза иштта шайтӀано цхьа вид, иза обмана шайтӀана ю иза. جاء البيان الساطع القاطع, билггал объяснение еана, في قوله تبارك وتعالى, АллахӀан къамелехь: ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. Шун моьттург дац, шун желанеш яц, ле шайн жайна деллачеран желанеш яц. То есть шун лиъча, доцчарна лиъча воьдуш вац ялсамани боху дуй. من يعمل سوءا يجز به. Милла валахь диканиг, вон хӀума динарг يجز به, يجزى тӀе ду хӀара, يجز به, иштта цуьнца бекхам бийр бу цунна, ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا, АллахӀ воцург кхин шена цхьа а гӀо дина къаст карор вац цунна. أي ليس الفوز بالجنة, тӀаккха ялсаманица толам баккхар, ولا نيل ثواب الله, ле Делан мел хьаэцар, الذي أعده للمتقين, кху Делах кхоьручу нахана цо гуш долу и хӀуманаш, يحصل بأمانيكم أيها المسلمون. Шун желанешца хуьлуш дац и боху, ولا بأماني أهل الكتاب, я жуьгташна, аренлошна лиъча хуьлуш дац иза. وإنما ينال بالإيمان والعمل الصالح, иза доккхуш ду ийманца, дика Ӏамалца. قال الإمام الحسن البصري, хӀокхо боху: ليس الإيمان بالتمني, ийман хьуна лиъча хуьлуш дац боху. Ийман долуш ву со баьхча, ولا بالتحلي, я хьо кечваларца хуьлуш дац боху иза, то есть ийманан вид дина, то есть цхьа, мелла цхьа простой вид дина, цхьа бусалба стеган вид дина лелча хуьлуш дац, ولكن ما وقر في القلب, амма хьан даг чохь сецнарг ду-кх и боху. وصدقه العمل, Ӏамало бакъдинарг ду и боху. То есть даг чохь цхьа хӀума сецна хьуна, юха Ӏамалца дадина иза. إن قوما ألهتهم الأماني. Баккъал нах дӀахьовзийна, иза моьттуш долу хӀуманаш, дика хӀуманах дӀахьовзийна уьш боху. حتى خرجوا من الدنيا ولا حسنة لهم, так что дуьнен чуьра арабевлла уьш цхьа а дина дика доцуш. وقالوا, цара алара: نحسن بالله ظنا, Делаца дика ойла йо оха. وكذبوا, пуьчаш бу цара боху, боттара цара, لو أحسنوا الظن, нагахь санна Делаца йолу юкъаметтиг церан дика елахьара, Делаца ойла уьш нисъеш белахьара, بربهم لأحسنوا العمل, Ӏамал нисъелира цара боху. ЧӀогӀа ала цо иза. Делаца даг чохь чӀогӀа ву со бохуш верг, баккъалла бакъ луьйш велахьара, Ӏамал хилира цуьнан. من يعمل سوءا يجز به، أي من يعمل السوء والشر ينل عقابه, аьлча дика дара, وينال عقابه عاجلا أو آجلا боху. То есть милла валахь цхьа вон хӀума динарг, шен бекхам карор бу цунна дуьненахь я эхартахь. ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا، أي ولا يجد أحدا يحفظه, ша ларвийр волуш цхьа а карор вац цунна, وينصره من عذاب الله، كما قال تعالى, и ларвийр верг Делан Ӏазапах цхьа а карор вац цунна, АллахӀа ма-аллара: ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. То есть иза المنع للنفس. Кху АллахӀ воцург цуьнан гӀуллакхе хьажа, я цунна заступиться дан цхьа а хир вац цунна. وبمقابلة أعمال الأشرار يقول تعالى. ТӀаккха вонех Ӏамалшна дуьхьал АллахӀа боху: ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى, милла валахь дика Ӏамал йинарг стаг я зуда, وهو مؤمن, бусалба волуш, فأولئك يدخلون الجنة, уьш ялсамани чу гӀур бу, ولا يظلمون نقيرا, уьш иза финиковой косточка юкъахь долу и бороздка уьццул зулам хир дац царна. أي ومن يعمل الأعمال الصالحة, дика Ӏамалш йинарг милла валахь, سواء كان هذا العامل رجلا أو امرأة ذكرا أو أنثى, разница яц, и стаг валахь, и хӀума деш верг я зуда ялахь, وهو مؤمن بالله حق الإيمان, иза Делах тешаш волуш, теша ма веза. فهؤلاء المؤمنون العاملون, хӀара Ӏамалш еш болу муъмин нах, يدخلهم الله الجنة, АллахӀа ялсамани чу бойтур бу уьш, ولا ينقصون شيئا, цхьа а хӀуманах эша бийр бац уьш, ولو كان حقيرا, мел кӀезиг хӀума далахь, من أعمالهم الصالحة, церан дика Ӏамалшах. حتى ولو كان بمقدار النقير, и накъир, с размером этого и Ӏамал ялахь. ТӀаккха, وهي الحفرة التي في ظهر نواة التمر. Иза гӀор ду, то есть гӀор бу, вай бороздка иза, тӀаккха финиковой косточки тӀехь йолу. كيف لا, иштта муха хир дац, والمجازي يوم الدين, бекхам бер берг къематдийнахь хилча, هو رب العزة أرحم الراحمين, АллахӀ хилча, массо а къинхетамечу уггар чӀогӀа къинхетаме верг. Чарал массо а къинхетам бечарал уггар къинхетаме верг. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.